Nasıl Ses programına hoş geldin. Bu ses PKX'de. Bu Nasıl Ses PKX'de başlıyor. Evet, jürilerimizi tanıyalım. Ben Ecem. Sesime güveniyorum açıkçası. O yüzden buraya bir jüri olarak geldim. Gerçekten de burada çok güzel arkadaşlıklar edindim. Kızlarla tanıştım. Benim adım Rüya. Kendime çok güvenerek geldim. O yüzden jüri oldum. Ben Hayal. Gerçekten kendime güveniyorum. Jüri olmak, özellikle bu kapasiteye sahip olmak beni mutlu etti. Çünkü sesimin güzel olduğunu düşünmüyordum ve buraya sesi güzel olan jürileri alıyorlardı. Ben de başvurdum kabul olmaz diye ama kabul oldu ve şu anda jüriyim burada. İlk yarışmacımız geliyor. İlk yarışmacımız. Evet, ilk yarışmacımız Elif Hanım. Elif Hanım hoş geldiniz. Hoş buldum. Ne şarkısı söyleyeceksiniz bize? Hileleri söyleyeceğim. O zaman başlayabilirsiniz Elif Hanım. Kaçamadım, ki bırakmadım peşini sabaha kadar oynadım. Sabaha kadar oynamazlar hileli. Jürilerimizin puanlarını alalım. Evet Ece Hanım, sizdeyiz. Ben açıkçası beğendim. Bir tek seste böyle bir kendini kasmasını gördüm. Mesela pardon. Mesela senden kaçamadım diye daha rahat bir şekilde söylese daha güzel olabilir. Evet Rüya Hanım, sıra sizde. Sıra sizde Rüya Hanım. Beğendim, gayet güzeldi. Evet, sıra sizde Hayal Hanım. Ya ben beğenmedim. Çok ayıp. Vah yazık. Çok ayıp. Ama beğenmedim, yani yalan söyleyemeyeceğim. Evet. Bir tane jürimiz yetersiz olduğunu, diğer jürimiz beğendim, diğer jürimiz de beğenmediğini söylüyor. Ne hissediyorsunuz? Yani ben zaten buraya para için, eğlenmek için katıldım. Yani o yüzden mutluyum yani. Sıradaki gelebilir. Sıradaki yarışmacımız. Ben Fute Hanım geliyor. Ben Fute Hanım. Nereye gidiyorsunuz? Benim adım Butise. Fransız kökenliyim. Bugün sizlere Baby Monster. Bugün sizlere Baby Monster drip söylüyorum. Chap. Başlıyorum. Başlayın lütfen. This is Armageddon. Baby got hot shit and passion and boran the shit. Look at that on mama on neck and momji. Baby got trap. Baby got trap. Brrrr. Eslerim mouse. Kate kanka baby hello what's up? We're best party. Ben boşitti pakko. Ratıcının banana cafe amalantı you walk off. Montez gayet orta. Yine bombay. Evet. Jürilerimizin yorumları. Ben
Ben çok beğendim. Ben çok beğendim. Buradan alkışlıyorum. Ben de çok beğendim. Ben de çok beğendim. Bütün herkes beğendi. Ne düşünüyorsunuz? Koca bir alkış. Çok mutluyum. Teşekkür ederiz. Sıradaki erkek. Evet, Deniz Bey gelemedi bir türlü. Deniz. Sonunda. Ne söyleyeceksiniz bize şarkı Hileli. olarak? Hileli. Hileli. Başlayın. Hileli kaçamadım. İyi ki bırakmadım peşimi. Sabaha kadar oynat sarları. Hileli kaçamadım. İyi ki bırakmadım peşimi. Sabaha kadar oynat sarları. Hileli. Açıkçası ben beğenmedim. Vah Vah vah. Ama beğenmedim. Ben beğendim. Ama Evet söyle. bir de bize Zoktay'ın rap partini söyler misiniz? Orayı hatırlamıyorum da. Okey. Ben beğendim genel olarak. Toprak Bey. Ay Toprak diyorum. Deniz Bey. Deniz değil mi? Evet. Tamam. Gidebilirsiniz. Hadi Deniz bay Bey. bay be. Eyvallah. Evet, Mehmet Bey sahneye geliyor. Alkış. Mehmet Bey gelin artık. Geliyorum. Geliyorum. Ne söyleyeceksiniz bize? Daha iyi söyleyeyim. Daha iyi söyleyeceksiniz. Söyleyin. Gerçek sen bugün işlerim. İyi, sensiz bensiz daha iyi. Batırdın güneşini bir gün daha bile. Evet, jürilerim. Ben beğendim. Ben de beğendim. Ben hiç beğenmedim. Ben bir daha gelmeyeceğim o size. Evet, yarışmamız bitmiş bulunmakta. Kazanan adayımız ikinci çıkan hanımefendi. Jürimiz ikinci hanımefendiyi çok beğendiler. Açıkçası bana sormak gerekirse ben ikinci hanımefendiyi beğenemedim. Fransız kökenli olmasına rağmen bir şarkıyı kötü söyledi. Neyse, programımız bitmiştir. İkinci bölümü istiyorsanız bu videoya 10 like gelsin. Hadi o zaman eyvallah. Hoşça kalın. Poğaça kalın.